Saluton, kai bonvenon al nova episodo della video serio Cronvirus tempe vivi, Esperantisto en Amsterdamo en la Cronviruso tempo. Kio casis? Ĉu ne estas muziko hodio? Tute ne, hodio mi havas gravan surprizon. Estas nova muzikero en Esperanto. Ĵus publikigita sur YouTube. Kaj tiu kanto venas de Anna Luppi, kiu estas unu el miaj amikinoj el Mantovo aŭ Mantuo en Italio. Kaj ŝi donacis sian voĉon, sian kanton por bonfara iniciato kiu estas monkolektado por ambulancoj en Mantuo por helpi al homoj kiuj uzas la ambulancojn por helpi la malsanulojn. Do, ĉi tiu kanto estas kanto belega, kaj jes, estas mi kiu esperantigis ĝin. Kaj mi esperantigis ĝin la 20 de marto. Astronomie tio signifas ekzakte la momenton de la komenco de printempo. Kaj do la titolo estas kaj jam printempas kaj mi volas aŭdigi ĝin al vi, pardonu. Do, Anna Luppi cantas che iam printempas. Esperantigo de è già primavera e la itala farita de mi. Jen Anna. Ascolti la tutta un canton, Sergio Anna Lupi e Jan Printempas su YouTube. Buona Masteon al Diciui, Gismorgo per la venonta normale episodio. Gislo.